Salutan al cio, jen i vudie vi, dio, kai hodiam mi idas al urbo centro por aĉeti novajn kameraon kai ankaŭ stabilon. Mi faras tion ĉar verŝajne vi jam scias, ke mia edzino perdis miajn lastajn kameraon kai ankaŭ stabilon. Do, mi iros tien kai vi simple butikumos kun mi kai ni pasigos la nokton kune, kiel ĉiam, ĉar vi volas min, ĉu ne? La plej malbona parto de esti videoblogisto estas tio, ke kiam vi devas videoblogi en publiko, multe da homoj ĉiam ekrigardas vin, kaj ili rigardas vin kvazaŭ vi estas frenezulo, ĉar vi simple staras tie kaj parolas al via kamerao. Do mi supozas, ke ĝi estas iom freneze, kiam mi vere pensas pri ĝi, sed samtempe verŝajne estontece estos multe pli da videoblogistoj kaj eble ĝi simple fariĝos nova kutimo. Mi ne scias. Do mi ĵus estas ĉe JB Hi-Fi serĉante novan kameraon, kaj kiam mi estis tie, mi fakte trovis tre belan kameraon. Ĝi fakte havas du filmilojn. Estas unu filmilo ĉe la antaŭa parto de la kamerao, sed tiam estas malgranda filmilo je la malantaŭa parto de la ekrano. Kaj tio ekzistas por ke vi povas filmi ion kaj samtempe filmi vian reagon, sed ĝi kostas $500. Kaj kiam mi vidis tion, mi scias preskaŭ tuj, ke mi volas tiun kameraon. Do nun mi iras al alia butiko por serĉi ĉu estas la sama speco de kamerao tie, kaj ĉu ĝi estas pli ĉipa tie. Damne, ili estas fermitaj. Fek, ĉu ili estas fermitaj? Do mi nun reiras al JB Hi-Fi, ĉar ĉiuj el aliaj butikoj jam estas fermitaj. Fek al tio. Do jen la kamerao kiun mi tre ŝatas. Ĝi fakte havas du filmilojn. Estas filmilo ĉi tie kaj filmilo ĉi tie, sed ĝi estas multege kosta. Do verŝajne mi ne povas aĉeti ĝin. Kaj jen la du aliaj kameraoj. Mi verŝajne aĉetos ĉi tiun kameraon. Laŭ mi ne estas granda diferenco inter la du kameraoj, kaj fakte mi havis la malnovan modelon de ĉi tiu kamerao, la malnovan version. Kaj mi ankoraŭ ne pridecidis ĝin, sed mi jam parolis al mia edzino telefone kaj ŝi diris al mi: "Ne aĉetu la $500 kameraon, mi ne povas elspezi tion." Kaj mi pensis: mi tre ŝatas ĝin. Do mi ĵus aĉetis la plej ĉipan kameraon, jen ĝi, sed tio ne estas malbona afero vere, ĉar ĝi estas pli bona ol mia malnova kamerao. Kaj nun mi eliras por aĉeti manĝaĵon, sed unue mi devas diri, ke mi ne povas aĉeti stabilon. Ili ne havas stabilon tie. Do mi ankoraŭ devas aĉeti tion, sed vere tio ne estas tiom granda problemo. Mi supozas, ke mi simple povas aĉeti tion dum la semajnfino. Do nun mi promenas laŭ la strato serĉante manĝaĵon, kaj fakte estas malfacile por mi, ĉar lastatempe mi decidis, ke mi ne plu volas manĝi sukerplenajn manĝaĵojn. Kaj mi plejparte decidis fari tion pro la instigo de Chuck Smith. Do dankon al vi, ĉar vi malfaciligas mian vivon. Kaj nun mi tute ne scias, kien iri por manĝi. Jes, mi scias, estas almenaŭ iom da sukero en ĝi, sed mi ne estas profesia dietisto. Do mi nun estas survoje hejmen, kaj kiam mi atingos mian hejmon, mi malpakos la kameraon kaj prezentos ĝin al vi. Do, mi ĵus duŝis min kaj nun mi volas prezenti al vi mian novan kameraon, sed unue mi devas malpaki ĝin. Do jen ĝi, jen la pakaĵo por mia nova kamerao. Ĝi estas Sony Panasonic, mi kredas, kaj ankaŭ mi aĉetis memorkarton por ĝi, ĉar mi bezonas tion, sed kiel mi jam diris, mi ne havas stabilon. Do nun mi volas malfermi ĝin por prezenti mian novan kameraon al vi. Do ni faras tion nun, kaj pardonu min pro la malbona lumo. Fakte la lumo ne estas tiel malbona, estas pro tio, ke la iPhone ne havas tre bonan kameraon. Do jen la pakaĵo, kaj nun mi malfermas ĝin.
Do, ĝi fakte estas tre simila al mia antaŭa kamerao. Do, mi nun simple enmetas la memora karton en ĝin, kaj kompreneble mi devas ŝargi ĝin. Kaj jen ĉio. Post ĉi tio fakte, mi prezentos al vi la diferencon inter la du kameraoj, inter la iPhone kaj inter la kamerao de inter ĉi tiu kamerao. Mi ne scias kiel mi volas diri de tiam. Do nun la kamerao estas ŝargita kaj mi volas montri al vi la diferencon pri kvalito inter la kamerao kaj la iPhone. Do nun vi rigardas min per la iPhone, sed nun vi rigardas min per la nova kamerao. Ĉu vi povas vidi diferencon? Almenaŭ mi povas vidi diferencon. Estas iom flava ĉi tie en ĉi tiu ĉambro, sed tio estas pro la fakto ke nia lampo fakte estas ja flava. Do, tio estas ĉio. Do se vi ŝatas ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se ne estos tie, mi trovos vin kaj mi prenos vian pugon. Kaj kiel ĉiam, mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon. Sed antaŭ mi faros tion, mi simple volas diri, ke ankaŭ vi povas fariĝi Patreon subtenanto. Simple sekvu la ligilon en la priskribo sube por pli da informo. Do, miaj ĝisnunaj donacantoj estas: Andre Timp, bonkora komencanto; Chris Perdue, Craig Robertson, GB Ante, Jacob, James Harlan, JZ Knuckles, La Stranga, Lex de Liviera, Ludisto, Lupe, Margarita Kilpack, Robert Nielsen, Robert Port, Sarah SC, Shane Power, Tommy Lindsley, Andy Martinez, Kai, you know who.